Хьо ялсамане чоьхьа ваьлча, эцу чуьра гӀаланашка, хӀусамнашка, хьурул-Ӏийнашка, диттанашка, татолашка хьоьжуш хир ву хьо. И массо а ниӀматаш дицлур ду-кх хьуна къинхетаме, сийлахь а волчу АллахӀе хьо хьожуш хенахь. Эцу ялсамане чохь царна хир ду-кх царна мел дезарг кхин а совдаккхар а. ХӀун ду те и совдаккхар? Хьо иштта и ниӀматаш хьоьгуш волуш, ялсаман охӀлане кхайкхам бийр бу лекха сийлахь волчу АллахӀо: «ХӀай ялсамане охӀла, ас шайна кхин а совдаккха лууш хӀумма а дуй шу?» Цара эр ду: «Кхин хӀун оьшур ду тхуна? Ахь тхуна делла хилча, тхуна мел дезарг, хӀокху кхоьрашчух ахь тхо лардина а хилча, тхан яххьаш кӀай ца йина ахь, тхан дикан терзанаш даз ца дина ахь, жоьжахатин цӀарах тхо хьалха а ца дехна ахь, ялсамане чу а ца дахкийтина ахь тхо». ТӀаккха эр ду АллахӀо: «ХӀай ялсамане охӀла, ас шайна кхин а совдаккха лууш хӀумма а дуй шу?» ТӀаккха эр ду цара: «Хьуна хьалха ду-кх тхо, ахь бохург дан кийча а ду-кх тхо, дерриг дика хьоьгахь ду-кх». Эцу меттехь Ӏаламийн Дела волчу АллахӀо шен хазачу юьхь тӀера пардо дӀаайдийр ду-кх, цхьана а бӀаьргана гина а доцуш, цхьана а лергана хезна а доцуш, цхьана а адаман дага тесна а доцург. ХӀаъ, эцу меттехь АллахӀе хьожур ву-кх хьо. Массо а ниӀматаш дицлур ду-кх хьуна ницкъ болчу къинхетаме волчу АллахӀе хьо хьожучу хенахь. Цхьа яххьаш хир ю оцу дийнахь екхаелла, шаьш кхиош кхобучуьнга хьоьжуш. وجهوا بقلوبهم تبتيلا.